Хөрмәтле укучылар, һеҙҙең иғтибарға башҡорт яҙыусыһы Денис Поляковтың «Яралы китап» хикәйәһенең беренсе өлөшөн тәҡдим итәбеҙ. Һуғышҡа тиклем әсләмдәрҙең ауылы бигерәк тә бәләкәй булған. Өлкәндәрҙең һөйләүенә ҡарағанда, ул ни бары 35 өйҙән генә торған. Ауылдың бәләкәйлеге етмәгән, уға кәмһетеп, исемен дә тапҡандар бит әле. Тимәк, ауыл бөтөүгә барғандыр, күрәһең, шул етемлеккә ишара яһағандар. Яҡын тирәлә күҙ төртөп, йомош-фәләнгә барып әйләнерлек башҡа бер ауыл да булманы шикелле. 4 яҡтан да йәтимәкте тауҙар уратып алған, ә улар үҙ сиратында үтеп сыҡҡыһыҙ урман менән ҡапланған. Ауыл уйһыулыҡта ятҡанға күрә, бында хатта ҡояш та иртә байып, һуң сыҡҡан. Йәтимәк халҡы башлыса һунарсылыҡ менән көн күргән. Ирҙәр бында, ауылдар бәләкәй тип кәметһәләр дә, бик мәргән һунарсы булып танылғандар. Улар, тиреһен боҙмаҫ өсөн, теләһә ниндәй януарҙың күҙенә тоҫҡап ата белгәндәр. Ҙур ҡала баҙарында кешеләр гел генә һорар булғандар: «Был ҡиммәтле тирене ҡайҙан килтерҙегеҙ?» Йәтимәктән. Ошоно ишетеү менән уйлап тормайынса, бигерәк тә тирәнең сифатына шикләнмәйенсә, һатып алғандар тауарҙы. Ә инде һуңғараҡ хөкүмәткә тапшыра башлағас, улар гел генә юғары сорт баһаһы алғандар. Бына ниндәй данлы булған бәләкәй генә йәтимәктең ирҙәре, йәғни һунарсылары. Хәҙер йәтимәк ҙур төҙөк ауылдарҙың береһенә әүерелде. Бында кирбестән һалынған урта мәктәп, 2 ҡатлы магазин, бик иркен, ҡупшы клуб, китапхана, медпункт. Хәйер, йәтимәктең шәп яҡтарын һанай китһәң, тиҙ генә осона сығырмын да тимә. Был тирәлә нефть табылғаны бире, ауыл үҫкәндән үҫә, башлыса йәштәр ғүмер итә йәтимәктә, ололар бармаҡ менән генә һанарлыҡ ҡалған. Әсләм әле лә онотмаған, бер ваҡыт уларҙың ауылының исемен үҙгәртергә йөрөүселәр ҙә табылды. Хатта Мәскәүгә лә хат яҙып ҡаранылар шикелле. Ләкин күпселек риза булмағас, тыйылдылар. Эш исемдә түгел, есемдә, йәнәһе. Яҡында ғына нефтселәр ҡасабаһы үҫеп сыҡҡас, был мәсьәлә бөтөнләй көн тәртибенән төшөп ҡалды. Ҡара алтын табылған көндө лә яҡшы хәтерләй әле Әсләм. Уға ул ваҡытта нисә йәш булды икән? Һәр хәлдә уҡымай ине әле. Төрлө яҡтан бында йәштәр йыйылды. Ҡасабала йәшәргә теләмәгәндәре йәтимәк ауылына күсеп килде. Ана шулай ҡапыл ғына ҙурайҙы ла китте Әсләмдәрҙең ауылы. Хас әкиәттәге кеүек, ай үҫәһен көн үҫте. Йәтимәк кешеләре хәҙер, яйы тура килгән саҡта, ауылдары менән маҡтанып алырға ла күп һорамаҫ. Беҙҙең йәтимәк берәү генә, уға еткән ауыл юҡ яҡын тирәлә, тип тә ебәрәләр. Ауылдарының исеме нәмәгә ишара икәнлеген бында күптән онотҡайнылар инде. Яңыраҡ Әсләмдәр класы «Тыуған ауылым» тигән темаға инша яҙҙы. Шунда Мәжит тигән бер малай хатта: «Матурлығы һәм әһәмиәте, кешеләрҙең шәплеге яғынан минең тыуған ауылым йәтимәк бөтә Башҡортостанда бер генә тип ебәргәйне». Ғорур бында кешеләр. Уларҙың хис-тойғолары яйлап Мәжит кеүектәргә лә күсә. Әсләм ошоларҙы уйлай-уйлай ауыл уртаһындағы һәйкәл яғына атланы. Һуғыш башланып киткәс, ҡайғы хәбәре йәтимәккә лә килеп еткән. Мәргән һунарсылыҡта дандары таралған ирҙәрҙе бер ниндәй икеләнеүһеҙ яуға оҙатҡан ауыл. 35 өйҙән 34 киткән яуға. Тик һуңғыһы 35-нсе өй генә фашистар менән алышҡа хужаһын ебәрә алмаған. Илғужа ағай бынан 1-2 йыл элек һунарҙан яраланып ҡайтып, донъя ҡуйған булған. Айыу менән алышҡанда ҡаты йәрәхәтләнгән ул. Фәғилә апай ғына 2 балаһы менән шул 35-нсе өйҙә йәшәй икән. Өҫтәүенә, бейеме, ире Илғужа апайҙың әсәһе лә уның менән бергә торған. Йәтимәк үҙе бәләкәй генә ауыл булһа ла, совет класы башланғыс мәктәп асты. Унда 10-15ләп бала уҡыған. Бына әлеге Фәғилә апай уҡытыусы икән шул мәктәптә. Йыйылышып бер һөйләшкән ваҡытта Фәғилә апай тора ла ауылдаштарына шундай хәбәр һала: «Ҡайғырмағыҙ, дошман менән һуғышҡа 35-нсе өйҙән дә кеше барасаҡ». Йәтимәк халҡы элегелектән ғәрсел, ғорур булған, ә инде ил алдында ауыр һынау көндәре килеп еткәс, уларҙың был тойғолары тағы ла көсәйә генә төшкән. Улар хатта район газетаһында: «Фашист эттәргә ҡаршы нәфрәтебеҙ сикһеҙ, йәтимәк ауылы ошоға яуап итеп, дошман менән алышҡа 35 өйҙән 35 яугирен фронтҡа оҙатасаҡ» тип хатта баҫтырып сығарғандар. Әле бына уйламайыраҡ әйтеп ысҡындырғандарын аңлап, ҡайғырышып ултыралар икән.
35-нче өй дә дошманга каршы һугышасаҡ, тип йәнә ҡабатлаған Фәғилә апай, ауылдаштарының борос-соло күҙҙәренә ҡарап. Шунан тегеләрҙең береһе телгә килгән: Фәғилә, 10 йәшлек улыңды ебәрергә уйламайһыңдыр бит? Ҡыҙың бөтөнләй бәләкәй. Мин үҙем китәм. Һин? Бисә кеше? Бөтә халыҡ аптырашта бер-береһенә ҡараған. Эйе, мин, тип ныҡлап ҡабатлаған Фәғилә апай. Илғужа урынына үҙем барам. Бик оҙаҡ тынлыҡ урынлашҡан. Мин хәрби комиссариаттан рөхсәт алып ҡайттым, тип Фәғилә апай уларҙың алдарына ҡағыҙ һалған. Бына, ҡыҫҡа ваҡытлы шәфҡәт туташтары курсына барам, аҙаҡ яуға. Бәләкәй генә мәктәп эсендә бара икән йыйылыш. Бүлмәлә ҡәбер тынлығы урынлашҡан. Йәтимәктең 35-нче өйөн уларҙың һуғышта ҡатнаштырғылары килмәгәне күренеп тора. Эх, Илғужа юҡ шул. Эйе, ир кеше булһа икеләнеп тә тормаҫ инек. Шунан сәбәп табалар. Юҡ, Фәғилә, һине ебәрә алмайбыҙ, тиҙәр. Кисер. Фәғилә апай шунда итеп ауылдаштарының күҙҙәренә ҡарай, тегеләр ситкә боролорға мәжбүр була. Балаларың бар бит, бәләкәйҙәр. Бейемем ҡарап торасаҡ. Һөйләшеп килешелгән. Бик тә булмаһа, һеҙ ярҙам итерһегеҙ. Итеүен итербеҙ ҙә, аҡ һаҡаллы бер бабай шик белдереп. Шунда Фәғилә апай артынан теремек ҡарашлы бер әбей башын күтәрә. Бейеме икән, йәғни Илғужа ағайҙың әсәһе. Киленемә мин рөхсәт бирҙем, тигән ине ҡаты итеп. Яуыз дошмандан беҙҙең өйҙән дә кемдер үс алырға тейеш. Бөтә ил ҡуҙғалғанда беҙ нисек түҙеп ятайыҡ? Илғужам рухы алдын шуны ҡуша. Йәтимәк ҡарттарының йәнә ғорурлығы, саялығы уяна. Шулай ҙа исем өсөн генә булһа ла икеләнеп кенә һуңғы һорауҙы бирәләр. Ни бит әле, Фәғилә килен, балалар уҡытыусыһыҙға ла бит. Ауыл йәшәргә тейеш. Фәғилә апай өндәшмәй. Ҡараштары менән ишек төбөндә торған йәш кенә бер ҡыҙҙы эҙләп таба. Эҙләп таба ла уға ымлай. Мин, моғайын, уҡытып тора алырмын балаларҙы, ти ҡыҙыҡай. 7 класс бөтөрөп ҡайттым. Был юлы бөтәһе лә баш сайҡай. Шулай итеп, берҙән-бер көндө Йәтимәк ауылы үҙенең һүҙендә тора. Бөйөк Ватан һуғышына үҙенең 35-нсе кешеһен оҙата. Бик ауыр кисерә халыҡ Фәғилә апайҙың китеүен. Кемгем? Ҡатын кеше бит. Балалары бар. Ләкин йәтимәктәр ғорур. Улар теш ҡыҫып түҙә. Кешеһен яуға оҙатҡанда күҙҙән йәш сығары уларҙа тыйылған була. Бына ошо китеүенән һуң Фәғилә апай тыуған ауылына әйләнеп ҡайтмай. Йәтимәк ауылының ҡап уртаһында обелиск тора. Унда һуғышта һәләк булып ҡалған 19 ҡаһармандың исеме яҙылған. Бәләкәй баҡсала йәй буйы аллы-гөллө сәскәләр үҫә. Обелисклағы исемлектең яңы аҙағында Фәғилә апайҙың да исеме бар. Ә хәҙер, хөрмәтле уҡыусылар, тыңланылған хикәйә буйынса түбәндәге мәғлүмәтте иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Әҫәрҙең авторы Денис Бүләков. Әҫәрҙең жанры хикәйә. Ваҡиғалар барған ваҡыт һуғыш мәле һәм һуғыштан һуңғы йылдар. Ваҡиғалар барған урын Йәтимәк ауылы. Төп герой Әсләм. Башҡа персонаждар Фәғилә апай, уның бейеме, Илғужа ағай, Мәжит. Ауыл халҡының төп кәсебе һунарсылыҡ. Ауыл халҡының холҡо ғәрсел, ғорур, сая. Хикәйәлә түбәндәге һүҙҙәр осраны: етем, ҡиммәт, ҡасаба, бейем, ҡаһарман, һунар, ишара. Ә хәҙер был һүҙҙәрҙең синонимдарын һәм руссаға тәржемәһен тыңлағыҙ. Етем — ул атай-әсәйһеҙ тигәнде аңлата, руссаһы сирата. Ҡиммәт — тире хаҡында ине һүҙ. Синонимы ҡыйбат, русса дорого. Ҡасаба — нефтселәр ҡасабаһы үҫеп сыға хикәйәлә. Ҙур ауыл, руссаға тәржемәһе поселок. Бейем, йәғни иренең әсәһе, синонимы ҡәйнәм, руссаға тәржемәһе свекровь. Ҡаһарман, синонимы был һүҙҙең батыр, русса мужественный. Һунар, икенсе төрлө уны ау тип әйтергә мөмкин, руссаһы охота. Ишара, синонимы ым, руссаға тәржемәһе жест. Был һүҙҙәрҙе тағын бер үҙегеҙ уҡып сығығыҙ һәм иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ.
Денис Поляковтың теле бик бай. Шуға күрә уның хикәйәһендә түбәндәге фразеологизмдар ҙа осрай. Көн күрә, ғүмер итә, йәшәй тигән мәғәнәне аңлата. Донъя ҡуйған. Илғужа ағай тураһында әйтелә. Вафат булған, йәғни үлгән. Теш ҡыҫып түҙә, ауыл халҡы. Йәғни сыҙай, ауырлыҡтарҙы күтәрә белә. Бармаҡ менән генә һынарлыҡ. Тимәк, бик аҙ. Күҙе 4 булды. Аптыраны, иҫе китте. Ҡәҙерле балалар, һеҙ башҡорт яҙыусыһы Денис Поляковтың «Яралы китап» хикәйәһенең беренсе өлөшөн тыңланығыҙ.